Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian na·simangna, an·chingni A·chik jat saksa, an·chingni A·chik a·songna mikkim rasongko ra·bagipani gimin an·ching ia video-o ma·sie aro knae ra·anggen. An·chingni A·chik jatna mikkim rasongko ra·bagipa, an·chingni A·chik jatko tangdoatna joton ka·enggiparang bang·en donga. Indake da·aloni ianoni saksa an·chingni ripeng Sri Namkurich K Marak, Automate Hand Wash with Sensor mo. Ua an·tangari jaksuna man·gipa ua sensor-o nangaton an·tangari jaksuna man·gipa ge·sa bostuko tariahana. Dakemna ua bostuko maidake bia tariaha aro ua bostuara maidake daka, hai an·ching ia video-ni clips-o nie ra·chengna. Ripengrang, ian Namkurich K Marakni tarigipa jaksuani ge·sa bostu ong·a. Ua nibo switch-ko sikdepgijaan sabon ga·bochi jokbaha aro chiba jokbahamo. Dakemna uan nambeaha, mamung switch-ko sikdepna nanggijan chiba jaksuna gita ong·kata aro sabonba ong·kata aro an·tangarin off ong·aiamo. Ia nibo aro changsasai jaksue mesokatenga. Ia sabon ga·bochi ong·katbajok aro ia chi ong·katbataiahamo. Nambeaha, uan an·chingni A·chik jatna mikkim rasongko ra·bagiparangde bang·en donga, an·ching uarangna dakchakna gita nangamo. Indaken ia Sri Namkurich K Marak mikkangchiba indake nambegipa kamrangko ka·angchina aro nambate an·chingni A·chik jatna nama mikkim rasongko ra·bagipa ong·china ine angni namaskaniko ia video-o on·atpaa. Ripengrang, na·simang ua video-ni clips-ko nikenggenokmo. Uan jakko nirake dakachokon uanona chi jokbaia, dakemna uko an·ching jaksuna gita man·aiamo. Uan bilongen nambeaha aro uako tarigipara jawa gipinba ong·ja, an·chingni A·chik jatan ong·a. Indakgipa A·chik jat manderangna an·ching mikkangchiba support ka·angkuna, dakchakaniko on·atkunamo. An·ching indakgipa manderangna mikkangchi maidakode aro an·chingni A·chik a·songko niksengatna gita man·gen aro an·chingni A·chik a·songko chua gadangona ra·bana gita man·gen. Indakgipa manderangna an·ching Gitel Isolni bimungo bi·aniko dakna, jedakode uamang rakbate gisiko chanchie an·chingni A·chik jatna kamrangko ka·angkuna gita man·gen. Mitelbejok indakgipa namgipa kamrangko ka·anina Sri Namkurich K Marak, mikkangchi nang·ni janggi tangani salrangna Isolni bang·a patiani ong·china aro indakgipa namgipa kamrangko mikkangchiba ka·angkuchinamo. Iakon Deputy Commissioner of East Garo Hills uni Facebook page-o post ka·ataha mo, na·simang uako re·ange nina gitaba man·gen, uano chu·gimik video-ko na·simang nikna gita man·gen mo. Ripengrang, da·alni video-de iasan, nisogipa sakantikon mitela, Isol sakantinan bang·bee patichina, an·chingni A·chik jat tangbanggipa ong·china, sakantikon mitela.